الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. أيها المسلمون، اتقوا الله، فالتقوى أربح المكاسب. Ó musolman, Allaré dhoro. Taqwa hoóde yián zedún sis asé beggúnottú aró behtor. Ó musolman, إن تعاقب الشهور والأعوام على العباد. Mac, bosór iín bondalla bóli eré necmot. سخر لكم وسخر لكم الشمس والقمر دائبين. San bel, din rait Allar mazé musakhar goijjé de insán Allah. Allahu subhanahu wa ta'ala guwárai goijjé uitará, zetará thaim faiyóre gonimot, gonimotor mazé no guzare, ahérotor faida ódendilla ham no gore. أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير. Tuáñrare umor di, waz gore, ei waz goijjé, e hálot loi ki aiccó? Diyan necmot, subhanallah, gonimot bóli buzí inoré no guzaille hasarat fore. Ekkán ede sihhat, ar ekkán ede farag, aramor hálot, ar háli thaim faiyé de yián. Allahu subhanahu wa ta'ala kosóm háiye Kuranor mazé. Thaim loi, rait loi, din loi, fojor loi, binna loi, asorottú loi, duñijja loi. Ó Allar banda, أوشكنا على وداع عام حافل من أعمارنا. Bosór uggúa furai zargói, añára ki ki ham goijjí? Kiyamotor din añárar muúntu ki ki aibó? Keéngoríyore duwa di gorí bosór uggúa guzori giyé goi. Iínor mazé ki ki añára dola goijjí? الليالي والأيام خزائن للأعمال. Din rait iín amolor házanat. Iín uggúa umoror marahil. Gura, hoicca, adboicca, bura, noiya furan ói zagói, dura ói zagói, din guzori zagói, bosór furai zargói, ajiyal kessú ai tará, subhanallah, furai zargói. Kessú aiyér, kessú zargói. هذا صحيح وآخر سقيم. Kessú aram, kessú biaram. والكل إلى الله يسير. Beggún zar Allar ikká. Keén? فبائع نفسه فمعتقها. Kessúye bála ham gorí nizor nofsóre basa, jonnot wala, ar kessú موبقها, hasarat, halakir mazé fore. Ó Allar banda, في الدهر أيام تنقلب أفراحا. Duniya yíanot, subhanallah, duk baade bodoli zagói kúci loi. Ar kessú kúci ferecani loi bodoli zagói. Kessú, subhanallah, endilla dukká hálot, iín din uggúa bosóror dhoilla, ar kessú bosór kúcir duara hoó dinor dhoilla. Akol mone iín beggúnottú ibrot hásil gorí. العام يرحل بما أودع فيه العباد. Bosór uggúa zargói de, bondaye ze ham iín goijjé iín loiyóre, kiyamotor din iín beggún ard gora zaibou, tuáñr muúntu fec óibou. ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر. Hóbor óibou, ki ki goijjó de, ki ki duniyair mazé eri aiccó. فانظر في صحائف أيامك. Tuáñr amolnamar mazé só, ki ki goijjó, ar ki ki ahérotolla dola goijjó. واخل بنفسك. Háli goi nofsóre muhasaba goró. مضى الليل والنهار يباعدان من الدنيا مضي الليل. Din rait guzorer de yíane duniyaittú tuáñre dure, ahérottú korib gorér. فطوبى, uibá manúic bála kismot wala, zibáye umorottú faida faiyé, íbar umorottú nofsóre muhasaba goijjé, guáñre goijjé, íbar hálotore solasolore thík goijjé, golotoré uzu goijjé, ويتصفح, raitta óile dinor mazé ki ham goijjé de yíanoré saá. Bála óiye de óile mumika za, وإن كان مذموما تاب منه, golot goijjé de óile Allattú maf saá. عباد الله، الاطلاع على عيب النفس, nizor nofsór aibor sán, kessú noks óiye de iínoré, golot óiye de iínoré uzu goré. معرفة العبد نفسه, bondaye nizor nofsóre sinné de óile, íba ót faiyé de íbar thíkana, hóbor, duniya yíanor mazé tazallul ói Allar ibadot goré. Nizor amol loiyóre íba taajjubot no foré, zettór amol goríbou gorók. Burai guná goijjé de yíanoré cóñço bóli no taré. إذا جالست الناس فكن واعظا. Maincór fúañti uçók boçók goródde óile, Yián zanilé maincé tuáñr zahirigán zanedde. Allaré tuáñr batinoré yián, tuáñr batinoré sar. Ze honó zone nizor batinoré thík goijjé, Allalla ikhlas goríyoré, Allahu subhanahu wa taala íbar zahiroré cúndor goríbo, islah goríbo. التعرف على حق الله. Allar hók sinon, Allar azmot, Allar ihsani, Allar necmot. Yián zodi ot faiyé dé óile, Allar ikká íba ikbal óibo. ويدرك المرء, maincé ot faibo dé, insane íba ki ki taksir, homi goijjé dé, Allar necmotor cúkuriya hom goijjé dé, ot faile Allar ikká ruju. Ar honó nejat nái, Allar taat goré, naformani no goré, Allar cúkuriya goré, kufuri no goré. Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, tañí hoódde, بداية المحاسبة أن تقايس بين نعمته عز وجل وجنايتك. Keéngorí nofsor muhasaba goríba? Allar tuáñre necmot diyé dé yiánoré sai, tuñí ki ki goró dé yiánoré ekká ekkána soó. Tóile ot faiba forók hoddúr. Ziyán zaniba de tuñí Allar rahmotor muhtaj. Noóile halakit, hasarat foriba. الليل والنهار يباعدان عن الدنيا ويقربان من الآخرة. Dine raite tuáñre duniyaittú duró gorér. Ó Allar banda, نصيب الإنسان من الدنيا عمره. Insanor nosib duniya yíanot íbar umor. الحساب ما ابتعد من ابتعد عن الله إلا بغفلته ونسيانه. Ze honó zon Allattú duró óiye, kiyólla hoibarone duró óiye dé, goflotor duara. Forai felaiyé dé yíanor duara, nofsor muhasaba no goré dé tolla. إنهم كانوا لا يرجون حسابا. Akérotor ikká báfi no soónor duara. Ze goltit forer, íba Allar rahmotor ikká acá rai, nofsore hídar mazé foijjé dé. فالكريم لا يقابل بالأعمال السيئة. Allar beci bokcíc goróya. Allar tuñí ki loiyóre muúmikká zor Allar ikká. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. Tuñí Allaré taazim kiyá no gorór? Allahu subhanahu wa taala, tuñí ki loiyóre muúmikká zor de naformani gorí? قابلته بما لا يليق عند الله, Allar loiyóre muamala goré dé. Malik bin Dinar rahimahullah hoódde, رحم الله عبدا قال لنفسه. Ubar Allar rahmot gorok, ze nizor nofsore hoódde, ألست صاحبة كذا؟ Tuñí yián goijjó, folana ham goijjó, folana thaimot. En hoi nofsore guárai goríyore, Allar Kuranor ikká amol foriyore Kuranore dórita. الحساب يخف على قوم. Hísab itarar ikká asán ó, ze tará duniya yíanor mazé hísab gorí felaiyé. Itarar ikká hísab duk, ze tará nofsor muhasaba no goré. فتوقي الوقوع في الزلة. Hórafit foronottu aró yíanottú basón, فترك الذنب أيسر, gunáre eri don yían asán, touba tolob gorónottú aró. وأنبها على التقصير في الطاعات, nofsore muataba goró, taatottú fissá giyé dé, فالأيام لك لا تدوم, ze dinnín faiyó iín hámica no táibo. ولا تعلم متى تكون عن الدنيا راحلا, tuñí hoóñtte zaiba goi duniyaittú tuñí hoi no faró. خاطب نفسك, nofsore mukataba goró. Ki ki tuñí giyé dé iínor mazé goijjó, ar ki ki toiyari goijjó aiyér dé din iín loi. عاهد نفسك في مطلع كل يوم. Fottí din tuñí nofsor loiyóre muahada goró. Nuasor babote, jamator sáñte, elóm hásil goríbolla, nocor goríbolla, zubanore hefazot, haramottú, júthattú, gibotottú, fahacaittú. Endilla taqwa, haram no hoón, no fiyon, dure tákon Allar haram goijjé dé iínottú. عباد الله، احرص على بر الوالدين, maa bafor formabardari, egana guccí loi ihsani, balar mazé muúmikká, nofsore fak, hásarotottú, adawotittú, واحذر, huciyar, maincór uore hotá hoón, giboti gorón, maincór izzotor uore hotá hoónottú. نصيب الإنسان, ó Allar banda, ze honó zone duniya yíanor mazé gonimot boli tari, akérotolla faidar ham goijjé, íbar tijarot kamiyab óiye. Ze honó zon en dami sisore hórafi gorí, naformani gorí zaiya goijjé, íbar tijarotor mazé gunari háiye. Uba muwaffak, zibá nizor nofsor muhasaba goijjé, Allar hísab goríbar agottú. Woktore gonimot boli taijjé, dabaiyót faiyé biyaramor íba dúkar mazé no fore. والخير في الطاعة, Allar taator mazé khér, Allar naformanir mazé cór. أيها المسلمون، الحياة ميدان. Duniya yián ekkán moidan bála ham goríballa. Taswif, acá gorón, yián nadamotit fore ítara. والتوبة, touba goillé Allar buraire maf, buzai fela. Uba cántit, zibáye umoror mazé amol saleh goijjé. Uba cakawotor mazé, ocántir mazé zibá nizor jisimore hárafor mazé felaiyé. فاحفظوا أيام أعماركم. Nizor dinore, umorore hefazot goró. Háliga hoboror mazé táibar agottú. واغتنموا أيام حياتكم قبل الفوات. Fout óibar agottú háyator mazé din faiyé dinore gonimot buli taro. أكرموا نزول أيامكم الجديدة بالطاعات. Ze din nin faiyó, noiya din, inor mazé Allar taat goríyore ekram goró. اللهم أصلح أحوال المسلمين. Ó Allah, musolmanor hálotore thík goró. Hár zagar mazé musolmanor dec amon cántir mazé rakó. Ó Allah, añárare duniya ahérator mazé khér do. Añárare buraittú, hárafittú dure rakó. Ó Allah, añárar baccáre sehát afiyot do. Tamam musolmanor boro beggúnore Islamor musolmanor nafar mazé musakhkhar goró. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.